បាទសួស្តីអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសជាពិសេសអ្នកដែលចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការរៀនវិជ្ជាករ TOEFL ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកមេរៀនទី2មកធ្វើការបញ្យល់ទាក់ទងទៅនឹង object of preposition អញ្ចឹងគេឲ្យយើងប្រយ័ត្នជាមួយនឹង object of preposition បើយើងអត់ទាន់បានមើលមេរៀនទី1យើងអាចរកមើលវីដេអូមេរៀនទី1ទៅគឺទាក់ទងទៅនឹងដូចជា subject verb បាទអញ្ចឹងមេរៀនគឺតពីមេរៀនទី1បើសិនជាមើលបងប្អូនថាតើ object of preposition វាយ៉ាងម៉េចដែរបាទមើលឧទាហរណ៍នេះគឺដាក់ថា with his friend blah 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 found the movie theater យើងឃើញមាន found មួយជាដែលជា verb អញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងបាត់ subject យើងអានេះមិនជា subject ទេវាជា object របស់ preposition with អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគេប្រយ័ត្នណាព្រោះ with his friend ហ្នឹងមិនមែនជា subject ទេបើយើងដាក់ with his friend has found ខុសហើយប្រយោគហ្នឹងគឺអត់ទាន់មាន subject ទេព្រោះអានេះជា object របស់ preposition វាមិនអាចជា subject ទេ he found later when អញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងខ្វះ he នេះអញ្ចឹង B ជាចម្លើយត្រឹមត្រូវយើងអាចថា with his friend he found the movie theater យើងអាចនិយាយថា he found the movie theater with his friend អញ្ចឹងគេគ្រាន់តែយកអា preposition of phrase ហ្នឹងមកដាក់ខាងមុខបន្លំយើងស្មានវា subject យើងអាចយកខុសបាទអញ្ចឹងយើងមើលតទៅទៀតបាទមានឧទាហរណ៍តែមួយទេគឺដាក់ថា a preposition is followed by a noun or a pronoun that is called an object of the preposition អញ្ចឹងបន្ទាប់ពី preposition យើងជាទូទៅយើងប្រើ noun ឬក៏ pronoun ហើយអា noun pronoun គេហៅថា object of preposition if a word is an object of a preposition it is not the subject បើចឹងជា word ពាក្យនឹងមួយជា object របស់ preposition វាមិនមែនជា subject របស់ប្រយោគទេអញ្ចឹងបើយើងគិតថាវាជា subject គឺអត់ត្រូវទេឥឡូវយើងមើលលំហាត់ទាំងអស់គ្នាគេឲ្យយើងគូ C ឬក៏ I C បានន័យថាប្រយោគនឹងត្រូវ I ប្រយោគនឹងខុសតែពិតគេឲ្យយើងគូវងគូបន្តទេតែយើងមិនបាច់ទេ The interview by radio broadcaster were carry បើយើងមាន subject the interview by blah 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 នេះវាគ្រាន់តែជា prepositional phrase ទេអញ្ចឹងវាអត់មានន័យអីទេគាត់បញ្ជាក់ន័យឲ្យ interview were អញ្ចឹង were ជា verb របស់ interview were carry វាជា passive អញ្ចឹងប្រយោគនោះមាន subject របស់វាហើយមាន verb របស់វាត្រឹមត្រូវប្រយោគទី2 in the last possible moment before take off took his seat ប្រយោគនោះមាន subject verb មាន verb took ប៉ុន្តែអត់មាន subject ទេ moment មិនមែនជា subject ទេ moment នេះជា object របស់ in បាទ in the last possible moment អញ្ចឹងប្រយោគនោះបាន subject ប្រយោគនោះខុស at the neighborhood flower shop flower in quantity of a dozen or half dozen can be delivered for free at the neighborhood បន្តនេះមកជា prepositional phrase flower នេះជា subject in quantity or dozen or អីនេះគ្រាន់តែជា prepositional phrase modify ឲ្យ flower ទេប្រយោគនោះ subject វាគឺ flower អញ្ចឹង can នេះជា verb អញ្ចឹងមាន subject មាន verb ប្រយោគនោះត្រឹមត្រូវ The progressive reading method at this school are given credit blah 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 អញ្ចឹងពីត្រឹមនេះមកដល់ត្រឹមនេះវាជា subject at this school នេះគ្រាន់តែជាគេហៅថា complement modify ឲ្យ subject prepositional phrase ដល់ទៅជា complement are given ជា passive អញ្ចឹងប្រយោគត្រឹមត្រូវ method subject verb វា subject វា plural verb វា are plural ដែរអញ្ចឹងប្រយោគនោះវាមាន subject មាន verb ត្រឹមត្រូវរបស់វា for the last 3 years at various hospital in the country has blah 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 យើងមើលមាន verb has តើ subject វាណា subject វាមិនមែន country ទេព្រោះ country វាជា object របស់ in គេហៅថា prepositional phrase មិនមែនជា subject ទេ for the last 3 years បើ 3 years ជា subject ក៏អត់ត្រូវដែរព្រោះ has នេះជា verb singular ណាមួយ 3 years ហ្នឹងក៏ជា object របស់ for ដែរប្រយោគហ្នឹងបាត់ subject បាទអញ្ចឹងយើងមើលពីត្រឹមនេះមក for the last 3 years prepositional phrase មួយ at various hospital ក៏ជា prepositional phrase មួយដែរ in the country ក៏ជា prepositional phrase មួយដែរ3ចេញមក verb បាត់ subject ខុស in the past a career in politics was not blah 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 អញ្ចឹង in the past វាជា prepositional phrase
a career in politics ជា subject អញ្ចឹង verse នេះវាត្រូវជាមួយ career នេះអញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹង subject career verb verse ត្រឹមត្រូវ shopping in the downtown area of the city it has shopping blah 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 តាមនេះហ្នឹងជា subject តាមពិតទៅគេហៅថា children ដើរតួជា subject has ត្រូវហើយប៉ុន្តែវាខុសកន្លែង it នេះ it ជា subject អានេះក៏ជា subject អញ្ចឹង subject 2ខុសតែបើថា in the area ទៅត្រូវវិញអញ្ចឹងប្រយោគនោះអត់ត្រូវទេដោយសារ subject មាន2 subject shopping 1 subject it 1 at the building site the carpenter with the most experience were given the most intricate work ប្រយោគនេះត្រឹមត្រូវ at the building site ជា prepositional phrase the carpenter which is subject ហើយម្ដងនេះជា verb អញ្ចឹង carpenter ជា subject verb ទៅ given អញ្ចឹងយើងឃើញថា verb ទៅពិត verb និង subject มันពីទូទៅมันនៅជាមួយគ្នាទេវាញែកពីគ្នាដោយ prepositional phrase ដូចជា with the most experience នេះជា prepositional phrase វាញែក carpenter ជាមួយនឹង verb យើងដាក់វាចូលកណ្ដាលហ្នឹងមកប៉ុន្តែវាអត្ថន័យវាអត់តាក់ទងជាមួយជាឃើញ experience អត់មាន s ហើយ verb នេះមាន plural ថាខុសអត់ទេ verb នេះ verb របស់ carpenter បើយើងតទៅទៀតបានសល់ពីរទៀត for the fever and headache took to aspirin table ប្រយោគនេះបាត់ subject for the fever and headache ប្រឡែងជា prepositional phrase ហើយ verb ហ្មងបាទអញ្ចឹងបាត់ subject មួយប្រឡែងគួរថា for the fever and headache you should take អីហ្នឹងទៅ the report with the complete documentation was blah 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 អញ្ចឹងប្រយោគនេះត្រូវ the report ជា subject with complete documentation ជា prepositional phrase វាមកញែក subject ជាមួយ verb អញ្ចឹង subject វា report on s មាន s ទេអញ្ចឹង was ជា singular verb អញ្ចឹង was deliver ជា passive អញ្ចឹងប្រយោគនោះមាន subject មាន verb ត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងមានរៀន prepositional prepositional phrase ហ្នឹងវាចប់ប៉ុណ្ណឹងគ្រាន់តែយើងចាំថា prepositional phrase មិនមែនជា subject ទេភាគច្រើនវាដាក់នៅមុខ subject ឬក៏នៅកណ្ដាល subject និង verb បាទអញ្ចឹងយើងកំណត់យើងធ្វើមិន analyze ឲ្យចេញថាកន្លែងណា subject ឬណា verb យើងច្បាស់ប៉ុណ្ណឹងទៅយើងធ្វើមិនសូវខុសទេបាទអញ្ចឹងមេរៀនចប់ប៉ុណ្ណឹងមេរៀនបន្ទាប់យើងនឹងតាក់ទងទៅរៀនអំពី skill 3 be careful of a positive បាទខ្ញុំមេរៀនមានមេរៀន positive ផ្សេងទៀតយើងអាចអ្នកទាំងគ្នាអាចចូលមើលវីដេអូផ្សេងៗដែលខ្ញុំបាន upload ចែកម្លែកឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំសូមអរគុណ